Bo ta mira ku financial technology lo tin un rol importante den desaroyo di Aruba, su ekonomia, i bisa mi kon? Si, nos ekonomia tin ku konosé un dinamismo, un inovashon, mester revolushoná ekonómikamente. I mi ta kere ku introdukshon di teknologia finansiero ta ofresé oportunidat nobo. Sobre bo konektá e ekonomia lokal ku e ekonomia internashonal. I internashonalmente bo tin hopi posibilidat, bo tin hopi oportunidat ku nos ta ekskluyendo nos hóbennan. Un promesa di kampaña ku diferente partido polítiko a hasi uso di dje tabata e diversifikashon di nos ekonomia pa medio di teknologia finansiero. I tambe konosí fintech, mirando e gran kantidat di hóben ku por a vota, ku tabata sufisiente pa un asiento den parlamento. Hoi en dia ta diferente e polítikonan ku a bira minister. Nos a haya oportunidat pa puntra minister Wendrick Cecilia si e ta kòrda riba e promesa aki, esaki tabata su kontesta. Si nos bai back den proseso di kampaña, lokual ku tabata den 10 punto ku nos a fiha komo prioridat i ku nos ke mira desaroyá na Aruba, tabata teknologia finansiero komo parti di diversifikashon ekonómiko. Nos mira ku mundialmente ekonomia ta inovando, ekonomia ta modernisando i pa nos tambe ta importante pa nos por krea e posibilidat aki na Aruba. I nos por ku 10 punto aki ku a wòrdu kritiká, awe fintech ta riba maneho general di gobièrnu di Aruba, di gabinete AVP Futuro, i nos ta sumamente kontentu ku e desaroyo ku ta wòrdu asina. Kolega minister Wever ya a risibí diferente dokumentashon di estudio i investigashon ku a wòrdu hasí kaba referente na esaki. Ayera mainta tabatin un presentashon di esaki, esaki ta indikativo ku gabinete AVP Futuro tin atenshon pa e tema aki. Un tema inovativo, un tema moderno, mi ta sigur di nos generashon tambe ta algu, un konsepto ku nos ke mira realisá na Aruba pa habri oportunidat nobo, pa krea oportunidat nobo, pero tambe asina por diversifiká e ekonomia, involukrando i habriendo porta pa teknologia nobo i sigur, lokual ta parti di teknologia finansiero, di fintech, e diskushon ta andando. Minister Wever ta tracker di esaki, i esaki ta algu hopi bunita, sigur di nos banda, pa un tema ku nos a pone riba mapa, ta parti integral di maneho di gobièrnu di Aruba.